Jadi hita suhut ison do. Son. Boru di Bariba. Parjolo ma jo jahahononnami jujur ngolu ni dainangnami on. Jadi songon i ma jo di hita saluhutna, nang di punguanta di pogu ni alaman on. Songon na pabotohon manang na paboahon riwayat hidup singkat ni inanami on. Jujung ngolu ni dainang on. Ia dainang on tubu ma tanggal 12 bulan 3 tahun 1957 di huta Sihorbo. Ia dainang on marhamulian ma tu damang na hinaholongannami. Dibasabasahon Tuhanta ma di dainang on dua baoa, dua boru. Ia anak siangkangan nunga marhasohotan tu boru ni raja i, boru Simorangkir sian huta Panti. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida tolu dakdanak baoa. Ia anak si nomor dua ndang marhasohotan dope. Anggiat ma asi ni roha ni Tuhanta na marhite tangiang ni raja i tumibu marhasohotan angginami on tu joloan ni ari on. Ia ibotongku siangkangan marhamulian ma tu anak ni raja i, i ma marga Damanik. Anak ni namborunami marga Damanik. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua boru. Ia ibotongku si nomor dua marhamulian ma tu anak ni namborunami, tu anak ni raja i, marga Hutagaol sian Sinampang. Dibasabasahon Tuhanta ma di nasida dua anak, dua boru. Ia pinompar ni dainang on pungu ma sude anak, boru, parumaen, hela, pahompu. Pungu ma sude 16 halak. Ia dainang on marumur ma sahat tu sadari on 67 taon. Jadi songon i ma jo riwayat singkat hidup ni natuatua on na boi hupatorang, hujahahon di bagasan sadari on. Jadi molo pe tung adong na hurang lobi di panjahaonku, marboha bahenon ma hita sude di loloan na torop on. Jadi molo tung pe adong angka utang piutang manang singir ni natuatua on, rade do hami manggarar, rade do hami manjalo. Ba boti ma jo sidohononku, mauliate. Gabe ma jala horas, nunga tangkas tabege riwayat singkat naung dijahahon ni ianakhon ni natuatua on. Ia inanta na tapadopadop on tutup usia 67 taon. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Gabe ma, gabe. Atik boha tung hurang hami annon mandokkon sidohonon nami di na mamungka ulaon on sahat ro di na paujungkon annon, alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata. Gabe jala horas, nunga dibaen ho be amang, nga dialuhon ho be tu Amanta Debata, alualuhon ma jo tu Boraspati ni tano on. Gabe jala horas, nunga dibaen ho be amang, alualuhon ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Gabe jala horas. Jadi nuaeng pe Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula Tompa, baen ma gondang mula-mula, laos padomu nang gondang somba. Gabe jala horas, nga dibaen ho be gondang mula-mula dohot gondang somba, asa mangaliat hami, asa liat gabe liat horas di pudian ni inanami na sarimatua on, baen gondang liat i. Tolu hali, tolu hali, geso, geso. Tambahi. Jadi songon i ma di hamuna boru nami, bere nami, ibebere nami saluhutna, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Mauliate ma punguan na pinasangapan na marhabot ni roha di bagasan tingki on, marhitehon partuaon ni nantulang niba di bagasan tingki on. Di hamuna saluhutna tulang nami, nantulang nami, lae nami, bao nami, saluhutna ma hamu karaja ni hulahula nami. Dison hami nuaeng ro sian boru, songon i nang bere, ibebere saluhutna di bagasan tingki on, di na mangadopi partuaon ni nantulang nami on. Di bagasan tingki on sahat ma tu hami nuaeng hata on, raja nami, raja ni tulang. Jadi molo tung songon dia pe nuaeng di haroro nami di bagasan tingki on, laho mandapothon hamuna raja ni tulang nami, nang saluhutna lae nami, nantulang nami, bao nami saluhutna. Di angka sipatupaon ni tangan nami na otik sisadia pe annon hupatupa hami. Tamba ni tangan nami marsomba 10 jarijari, pa-11-hon simanjujung. Parmusik nami, naeng ro ma hami mandapothon raja ni tulang nami, hulahula nami. Baen damang ma gondang somba i. Songon i ma tulang nami, na boi tarpatupa hami di bagasan tingki on, molo boti pe songon i nuaeng na boi hupatupa hami. I ma naotik so sadia i. Las ma roha ni tulang, ndada sibaen tolis hami, ndada sibaen koit. Alai molo tung na niholit pe raja nami, ba tu pagandarong ma i tu angka tingki naeng ro di hami angka saluhutna raja ni pamoruonmuna nang angka beremuna. Asa boi umbalga sian i patupaon nami dope di angka ulaon-ulaon angka tingki naeng ro, angka ulaon silas ni roha. Asa jumpa ma dohonon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon, asa tintin do tinopa, hodong do siruma. Otik sadia pe nuaeng na tupa na hupasahat hami songon somba ni uhum nami, ba Tuhanta i ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Asa songon na nidok ni natuatua do nang dohonon nami, asa nialap ma inna ingkon tu lapo. Horas ma hamuna pargellengon nami na mangalean, hipas ma hami angka tulangmuna na manjalo. Alani, ala nunga ro hamu manomba-nomba hami, rade ma hamu, ro ma hami laho manabi-nabi hamu, songon i ma sidohonon nami, asa atur hamu ianakhon nami barisanmuna. Nuaeng pe di hamuna parmusik nami. Pataru ma hami marhite musikmi, asa borhat hami laho manabi-nabi ianakhon nami bagasan tingki on jala baen gondangna Alang-alang Dairi. Di naung ro hami manabe-nabe hamu saluhutna. Sai anggiat ma maminta pamasa Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro, dilehon ma panjang ni umur di hita saluhutna dohot angka silas ni roha, sidok boti hami tu hamuna pargellengon nami. Jadi di hamuna parhobas nami. Boan hamu upa suhut. Pasahat tu bona suhut. Boru nami boru suhut. Di bere nami. Ibebere. Sada nai ibebere. Ibebere nami. Jadi songon i ma na boi pagori sipasahaton nami tu hamuna ianakkon nami saluhutna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, sidok boti hami. Nga boha angka boru bere, tasingkopi ma punguanta ate. Jadi songon i ma di hamuna na malo nami. Ala nunga singkop punguan nami di bagasan tingki on na marhula-hula boru, asa tinahu aek tio ma inna binaen tu panuhatan, baen ma sitio-tio, las padomu ma nang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi paidua ni suhut, masuk ma hita, boru, bere, ibebere. Jadi songon i ma di hamu na malo nami, baen panomu-nomuonna i, laho ro ma paidua ni suhut. Masuk ma hita paidua ni suhut. I ma pinompar ni Ompu Pansaran, Ompu Hajai, Ompu Toni. Masuk ma hita. Boru, bere, ibebere. Masuk ma hita. Jadi di bagasan partingkian on ro do hami hita na marhahamaranggi. Na sisada sitaonon di hita sisada lungun. Dohot nang sisada las ni roha. Songon dia na di na hilalamuna i, tong do songon i dilala hami bagasan partingkian on. Jadi songon i do. Molo hosanta on tong do mulak tu Tuhan i. Dagingta on tong do mulak tu tano. I ma nidok natua-tua, sarindan ni pinasa, tu tano-tano ni hapadan, mulak tu Tuhan do ianggo hosa, mulak tu tano do ianggo badan. Jadi unang pola sai pola martungtungkian hita. Non apalagi inang uda on nuaeng ahu sarimatua on. Boha ma angka na asing i. Jadi ingkon tiur do roha paborhathon dainang on. Mangkombari tusi, dison diboan hami do angkumpul be dison ate. Ate bapa ate. Iya. I ma aha ni pinompar ni Ompu Marsahan. Ison boruna, ison berena, ison ibeberena. Sahat tu boru matuanta na sian Amborgang. Iya, sahat tu boru matuanta na sian Amborgang, ison be saluhutna. Jadi songon i ma di hamuna na malo nami. Naeng borhat ma hami pasahathon parbue ni tangannami tu bona suhutnami di bagasan tingki on. Pataru hami marhite gondangmi, baen gondangna alang-alang dairi. Iya. Jadi songon i ma di hamuna bona suhutnami na sahasuhuton. Molo tung pe songon i na boi tarpatupanami laho pangurupionnami angka haham naeng di bagasan tingki on, songon na nidok ni natuatua, ndang ala ni balga ni jambar niakan otik tininggalhon. Asa gogohannami songon na nidok ni na matua, asa tintin ma na tinopa, golanggolang goyang gompang arahutna. Otik so sadia pe ringgit sitio soara naung hupasahat hami tu hamuna di bagasan tingki on na sahasuhuton, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi boan hamu pagori tuson, pagori. Baen, baen goarna, Pak, goarna. Somba. Bahasa Sumba. Gotting i do tu hita. Ndang gotting di hita i, somba tu haha doli dia do ho. Ayo, akhir tanggal su. On ma somba di hita. Pasahat tu bagian on tu inang tonga mangolu dope. Pasahat gotting. Olo. Gotting tu angginami. Bonion tondi. Bonion tondi ma tu ho. Boi, boi. Ate. Bonion tondi ma tu hami, hami ompu aha. Ya, ya. Ya, pas, pas. Bonion tondi, bonion tondi. Molo panamboli sompit do ruang ni bunian tondi. Sai iha ni panamboli, sai panamboli tor bunian tondi ma. Bunian tondi do. Ndang paningkaman na i. Bunian tondi. Gabe. Tu boru nami, boru. Nondi hita bunian tondi. Tolu botos on. Pantoni ma i da. Nondi hamuna boru nami, jambar ni boru. Jambar ni bere nami. Jambar ibebere nami, ibebere. Buat hamu ma san nasi on. Ibebere. Bere, bere, di baju. Buat hamu. Nga bisa di Sada nai. Nama di hamuna jambar ni boru matua nami na sian Amborgang. Buat hamu san nasi on. Tu bere, tu bere. Bere ni Ompu Antoni, buat hamu tuson. Las marami to. Ujo. Buat hamu, buat hamu son. Malo ma hamu san i amangboru. Malo ma hamu. Malo ma hamu. Apala bere nami tong, si Virgo. Do, si Rani. Iya, iya. Olo. Baru lah si Senti. Jadi songon i ma di hamuna na malo nami. Ala singkop nuaeng i hami na marhahamaranggi. Baen ma sitio-tio. Tinahu aek tio ma binaen tu panuhatan. Baen sitio-tio laos padomu nang hasahatan. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Na marhahamaranggi, suang songon i nang ompunta Toga Manullang, Raja Napasang, asa dison hita marnatampak, suang songon i nang dongan tubu nami, di ompunta si Raja Oloan, Naibaho, sahat tu Sinambela. Asa dison hita amang, suang songon i nang boru, bere, ibebere ni si Raja Oloan saluhutna, dison ma hita marnatampak. Baen jo panungnungon i. Jadi, mauliate ma jumolo tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, suang songon i ma nang di hamu saluhutna. Angka anggi doli nami tangkas di bagasan tingki on, na pataridahon di sada ni roha, lumobi ma di parmonding inanta on. Alani hubereng hami di hamu saluhutna, di angka na marhahamaranggi, tarida dison sada ni rohamuna. Dapot ma di hamu tu joloan on na masiaminaminan, dapot na masitingkoltingkolan di ruhutruhut ni di angka na marhahamaranggi. Annon di tingki pasahat on, dohot ma ala sada pambahenan do hita, sada tempat, dohot ma sian boru dohot bere da pasahathon. Gabe ma jala horas. Jadi di hamu pande nami, ala laho pasahathon parbue ni tangan nami ma hami tu bona hasuhuton. Baen hamu ma gondang si Raja Oloan i. Jadi molo pe tung songon i na boi parbue ni tangan nami maradophon hamuna angka anggi doli, hita na marhahaanggi, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Sidok boti ma hami angka raja ni dongan tubu. Songon hami sian bona suhut laho mangalusi hamu angka raja nami, raja ni hahadoli, ndang tarbalos hami pambahenanmuna i marhite sipatupaon ni tangan nami. Alai na pos do roha nami mangido tu Debata, boi dapotmuna baloson i tu angka tingki na naeng ro, marhitehite gabe na niula sinur pinahanmuna tu angka tingki na naeng ro. Sai ganjang ma umur di hamuna hahadoli nami saluhutna, asa boi hita masitirotiro di angka ulaon sisongon on dohot ulaon las ni roha tu angka tingki na naeng ro. Asa dohonon nami ma songon na nidok ni natuatua, asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hamuna hahanami na mangalean, hipas ma hami bona suhut na manjalo. Songon i ma. Songon i ma di hamuna parhobas nami, boan hamuna pagori na hombar tuson. Panamboli sada, panamboli. Panamboli. Boru, bere, ibebere. Lehon hamu ma muse tu hami na marhahamaranggi pomparan ni ompunami Si Raja Oloan. Naibaho, somba. Na tolu i do ate. Na ro, Naibaho, Sihotang, Bakkara. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Hata pandohan sian hami bona suhut, mauliate ma. Mauliate ma di hamuna anggi doli nami. Anggiat ma tu angka ari na mangihut, lam tu sada na rohanta, sahat pasupasuna i, lumobi hulahulanta annon na ro tu tonga ni alamanta on, dos ma tahinta, asa rap mangalusi hita di angka hulahula, sisada ulaon ma hita tu angka ari na mangihut. Sidok boti ma hami, raja ni dongan tubu. Nga boi. Gabe jala horas. Amang na malo nami. Ala nga sae hami angka na mardongan tubu dohot na mardongan sapadani, asa tinahu aek tio, binahen tu panuhatan laho pangenggean ni boras. Baen damang sitiotio, padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali horas. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma hupasahat hami ma, andorang so hugora hami hulahula nami, hupasahat hami tu hamuna simatua ni boru nami, Manik dohot Hutagaol. Ro ma hamu angka amangboru. Di hamu parmusik nami, baen panombonomboonna i. Gabe jala horas, pinasahat tu amangboru nami. Asa tabaen barisanta, hita Manalu na ro sian Sihorbo dohot rombongan, dohot hulahula nami Sihombing. Nang songon i ma dongan tubu nami na adong di Sinampang sekitarna, dohot boru bere. Asa udur ma hita. Tulang nami, tulang mangihut Sihombing. Rap udur ma hita. Baen hamu ma panombonombonna i. Baen panombonombonna i, baen. Asa ro hulahula nami. Permisi jo, Pak Tejo. Di hita na mardongan tubu Borsak Sirumonggur, asa taihuthon berenta on, tulang mangihut. Lumobi na di huta on. Tulang na robot. Na di huta on, Borsak Sirumonggur dongan tubungku, tulang na robot. Asa, dohot na Sihorbo, asa udur hita. Ro ma hamu amang. Dohot boru nami, dohot bere, dohot ibebere. Ya, baen ma amangboru panombonombonna i. Baen panombonombonna i, baen. Jadi. Jadi, mauliate ma ate. Jadi, di anggi doli nami sian Ompu Ambar Bolak, asa ro hamu tuson, asa tabaen hatanta. Anggi doli nami Ambar Bolak. Nah. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamuna saluhutna keluarga Manullang, angka amangboru nami. Hombar tu joujoumuna, nga ro hami angka tulangmuna. Laos huboan hami tongtong tulangta ison marga Sihombing. Angka amangboru, songon i pe jolo nuaeng haroro nami mandapothon hamu diboan inanta, eme na marlundu dohot parbue pir. Angka parhitean di angka amangboru, dalanta mangido tu Tuhanta i, asa tu tiurtiurna haulaonta di bagasan sadari on. Songon i pe parbue pir na boi dihut inanta dohot eme na marlundu. Angka amangboru, marlundu ma angka panggabean parhorasan, marlundu ma nang di angka hagabeon, marlundu nang angka dos ni roha di hamuna, tumpahon ni Amanta Debata. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa di ruma pongki ma bahulbahul panalongan. Pir ma tondi ni hamuna angka ianakhon nami saluhutna, jala lujuluju nang pangomoan. Emma tutu. Songon i ma jolo hata ni parbue pir na huboan hami, hupasahat hami tu tulang nami Sihombing. Antar songon on nian tulang, asa bulus nian unang gabe sai hira na mulak-ulak songon i. Intor bulus ma hatahon hamu dohot siampeononmuna angka ulosmuna, baru ihut hami annon. Songon i ma di rohangku ate. Hata ni parbue pir i jo. Gabe mulak-ulak i annon. Ndang pola na mulak-ulak i. Olo, di rohangku sekalian ma parbue pir i dilaksanahon. Songon i hami annon muse sampudi. Ate ba. Mulak-ulak annon. I do, torus rohanta. Tu boru nami. Mauliate jumolo tu Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Hami atas nama boru, bere, ibebere ni hulahula Manalu, di na ro hami, manang na songon dia pe tu hamuna hasuhuton, lumobi tu anakkon nami nunga di haroro nami annon. Molo tung songon i pe na boi hupatupa hami songon pangurupi sian hami angka pariban ni on na marujung ngolu on, ba las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Huboan hami do dison nuaeng songon ringgit sitio soara, asa marsoara ma Tuhanta i tu ari angka na tu joloan ni ari on di hamuna panggabean parhorasan, tumpahon Tuhanta i gabe na niulamuna, sinur na pinahanmu. Las ma rohamu annon, manang songon dia pe hupasahat hami on, sidok boti ma hami tu hamuna ianakkon nami, lumobi ma tu hasuhuton saluhutna Simanullang. Mauliate. Gabe jala horas pariban. Adong dope mangambai hata on, asa talanjut acaranta. Nga be. Jadi andorang so tatorushon angka haroronta, ba di roha unang ma singkat tu ate, tajalo jo gondang jo ate, serraun. Jadi amang na malo nami, dison marinding hami nuaeng na marhula boru. Naeng manortor jolo hami sangombas, asa marmula gabe marmula horas, tumpahon ni Amanta Debata. Baen damang ma gondang mula, gondang somba, las padomu ma dohot gondang liat i. Gabe. Mauliate ma amang na malo nami. Angka amangboru, di haroro nami, apala di tingki on, laho pasahathon angka Sabisabina ma hami. I ma marhite angka na tahatai, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos sangkot, anggiat angka ganjang barita na uli, barita na denggan di hamu angka ianakhon nami. Jala tu ganjangna angka umurmuna, angka sangkot, angka na uli, angka na denggan jaloonmuna sian Amanta Debata. Jadi na laho pasahathon ulos ma hami. Asa dos rohanta annon molo hurang pas parpeakna ate angka amangboru da. Pasahaton nami ma opat bere nami on. Dapotan ma nasida sada be. Jadi nunga tolu naung marhasohotan ate. Tolu naung marhasohotan. Sada be ma sian na tolu i tu pahompu. Jadi huboto hami marhahamaranggi do iboto nami on. Sada ma utusan tu hahaanggina. Jadi mariboto do lae nami na hinan manang mareda iboto nami on. Sada ma tu nasida. Jadi bangkona do i di hamu angka dongan tubuna na manuturi maniroi ulaon on. Binoto do angka halojaonmuna, angka gogomuna, tenaga dohot pingkiranmuna di hamu panuturi. Jadi patupaon nami ma sada tu hamu panuturi di ulaon ni angka bere nami on. Songon i ma sian hami 10 lembar ma. Gabe jala horas. Mangaradi ma muse. Pette jo unang ma jojor hu hamu, liat hamu tu hami deba. Nga boha nangkin partordingan tulang? Olo. Boha nangkin partordingan, sada tu pahompu sian anak, sada tu pahompu sian boru, i do nangkin? Daong, kan nga tolu sohot. Oh iya. Sada be ma pahompu sian na tolu i. Oh, oke, oke. Atur ma. 10. Tu hamuna opat, tu pahompu tolu. Bagihon. Josue dia. Liat tu sisada. Liat tu pompar ni ompung siangkangan. Diri kau, diri. Liat tu pompar ni ompung siampudan sada. Joshua, come here. Apiga. Tu jolo jo sibaen ulos. Ai bangga be maol hita on. Tu anggi doli nami, tu hamu tu parsinabul, tu panuturi. Nah, hamu tu panuturi, nah. Pajonok ma tuson. Apiga. Ai isi 10. Sada. Ho jo jolo antong, hamu jo jolo. Sada, dua, tolu. Dia paopathon. Paopathon. Tu pahompu tolu. Tor ison ma jojor, ison. I do. I do. Sada, dua, tolu, opat. Sada, dua, tolu. Jadi tu hahana. Daon tu parsinabul do, tu panuturi do on. Dongani jo antong, ala dua hamu. Ai molo tu panuturi on ndang boi gaek-gaek tuson. I do. Nga isi 10. Tu ibotona sada, tu ibotona. Ndang de, nga panuturi do i. Lea mamang na tu ise muse. I do, ison ko ison. Ison. Nga be. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu, sia, 10. Ya, oke. Jadi, intor ma sitopot na di mana ma da? Iya. Ndang pola dirauthon ate. Ndang pola. Jadi na malo nami. Dison pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu angka ianakhon nami on, baen ma musik na hombar tusi. Jadi songon i ma angka bere, angka lae nami, iboto nami saluhutna. Pete jo, pete jo. Adong hurang na 10 nangkin? Adong? Eh? I do. Patudu hamu pahompu ningku do tu ahu. I do. Boha amangboru, pamerenganmu adong hurang asa tapatupa? Nga hira singkop bina raja nami. Tong mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu angka amangboru nami, angka bere nami saluhutna. Di naung hupasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu i. Tongtong ma manumpak Amanta Debata, tu sitorop pinompar ma hamu tu joloan ni ari on, di pudian ni iboto nami on. Asa sahat ma solu, angon-angon paima sahat tu labuhan. Nunga sahat angka na uli hupasahat hami tu hamuna angka amangboru, angka bere. Leleng hamu mangolu, huhut hamu dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Hupasahat hami ma tu tulang nami. Santabi di hamu marga Manalu. Banda didok nangkaningan ahaonmuna didok nangkin iba on. Antar ahahon hamu do sekaligus borumuna. I do maksudhu. Olo. Unang gabe runtuh annon. Olo. Ai na masipasangapan do hita. Hupasahat hami ma tu boru nami, bere ibebere. Di hamuna bere nami, bere, bere. Tu pudi jabu. Tu pudi jabu, tu pudi. Alana ndang sae, hinasae ni ulaon dope tor dijai hamu ulos. So sae dope dijalo pasupasu. Tor dijai hamu. Pete hamu aturan. Mauliate. Ala sahat acara on dibaen raja ni hulahula nami Manalu. Jadi songon i ma naeng pasahathon songon sidua nami manang na panumpahi nami di partuat ni anggi ni boru niba on. Jadi alani tu hamu amang panggulpanggusi nami, na manogoti na ro botari, parindahan na sungsung, parlompan na tabo. Baen ma tu amang gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma tu hamu hasuhuton, lumobi tu anakkon niba sude dohot angka parumaen. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami angka amang tuam dohot inang udam, ba las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Anggiat ma las Tuhanta i na manambai angka pasupasuna tu hamu, tu angka na mangihut i. Ba songon simonang-monang sidohonon nami tu hamuna, anakkon nami saluhutna dohot angka parumaen. Tio ma inna aek sumur, ganjang ma aek bondar. Nunga ganjang umur ni anggi niba on, nunga ganjangan ma umurmuna, huhut ma dapotan aek na tio hamu. Sidok boti ma hami, mauliate. Ya. Gabe ma jala horas. Tu dia ma muse liatna, raja nami? Hupasahat hami ma tu tulang nami. Gabe. Mauliate. Jadi, sai mangalap sangap jo ahu tu hami na mardongan tubu ate. Di hita Borhat Sirumonggur lumobi ma. Apala tung lumobi ma dongan tubu nami na di huta on. Dos rohanta raja bolon, asa baen hamu hatanta. Sada hata ma hita, songon i nang sian Siorbo. Mauliate, mangkatai ma hita, angka bere, nuaeng nunga dison hami hombar tu partuaon ni bere nami dison. Bere, di haroro nami dison, tangkas do songon naung dipasahat angka inanta nangkaning. I ma eme na marlundu. Asi ma roha ni Tuhan antong, parhitean nami ma i mangido tamiang tu Tuhan i. Anggiat dilehon Tuhan i di hamu angka pasupasu las ni roha. Marlundu ma antong di hamu hagabeon, hamoraon, dos ni roha di hamuna saluhutna, tarlumobi ma pinompar ni bere nami dison. Manggohi songon di haroro nami angka bere, hombar tu tonggo rajanta i, dipatupa hami do dison tolu ulos na marrambu. Angka bere, nga malo hamu mameakkon i. Peakkon hamu ma i asa hupatupa hami. Songon i ma dohonon nami tu hamu. Gabe ma jala horas raja nami tulang. Molo hasahatanna ala di pangidoan nami di keputusan na martonggo raja na bodari tolu do tutu. Hapeakanna sada ma tu beremuna, bapa ni si Josua. Sada ma tu ibeberemuna. Dos ma rohamuna di hamuna namboru nami ate. Hasahatanna hutunjuk ma tu sidamane ma manjalo ate. Gabe jala horas. Sada ma hasahatanna tu pahompu sian anak. Songon i ma raja nami. Jadi asa pintor denggan pardalanna, pintor rade ma nian angka bere nami dison. Bere nami baoa, bere nami boru, songon i nang pahompu nami. Jadi di hita na mardongan tubu laho mameakkon on. Di abang nami Ama Sarma, ho ma annon tu berenta baoa. Baru hita bere boruboru, sada sian dongan tubu nami na di huta on, huigil hami asa hamu mangalean tu pahompunta. Songon i ma. Nunga masitandaan nuaeng taboto. Antar songon on nian molo pahompu di rohangku saja bagak. Unang sai pahompu, sai asa sihira na sude dapotan. Baris nian dison asa dilean tolu sahali baru diampeon tu pahompu i. Antar songon i ma pangidoan ate, baris au pahompuna. Olo. Nga sip, nga tatanda nuaeng tu ise na naeng leanonta. Tole ma. Amang na malo nami. Nunga dison hami nuaeng tulang ni angka bere nami on. Naeng pasahaton nami pasupasu marhitehite ulos na marrambu. Baen damang ma. Ndang pola taraon, sidangkandangkan i amang borunta ndang pola diraon. Ai ingkon tu marsiantusan do hita tong, unang mahu hita. Ate, pas do i kan? Baen damang ma lagu na hombar tusi. Kasihnya Seperti Sungai. tarsongon i ma sian hami, naeng hupaulak hami ma tu amangboru nami Manalu. Mauliate ma angka tulang. Jadi songon i ma angka amangboru, songon i nama jolo sian hami angka hulahulamuna dohot tulangta. Hupasahat hami ma tu hamu. Gabe ma jala horas raja nami. Di haroromuna di bagasan tingki on digokhon do nang joujou nami. Ro do hamu angka raja nami, hulahula nami Manalu, tulang nami Sihombing. Diboan hamu eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu songon pangidoanmuna i angka raja nami, marlundu ma hagabeon, marlundu parbinotoan, marlundu nang hamoraon tu angka tingki na naeng ro di pudian ni ina nami naung sarimatua on. Dohot diboan hamuna dohot boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hami saluhutna na sasuhuton, lujuluju ma dalan ni angka panamotan. I ma tutu. Songon i ma nang di hamuna tulang nami Sihombing. Diboan hamuna raja nami eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro, marlundu ma hagabeon, marlundu hapistaran, marlundu nang hamoraon, niaut sude pinomparmon angka raja nami. Pasupasuon ni Amanta Debata. Dohot diboan hamu dohot boras pir, asa pir ma inna pongki, bahulbahul do ianggo pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna na sahasuhuton, lujuluju ma di hami dalan ni angka panamotan. Songon i ma di hamuna nang pariban nami, di haroromuna, di joujou nami di bagasan tingki on, dipatupa hamu do parbue ni tanganmuna. Ndang tarbalos hami angka pariban pambahenanmuna i. Na pos do roha nami jaloonmu balos ni sian Amanta Debata marlompit ganda tu angka tingki na naeng ro. Marhite gabe ni na niula ni tanganmuna di balian, sinur pinahanmuna di huta, tu horasna nang hajolmaon di hamuna angka pariban nami. Sidok boti hami. Jadi nuaeng pe angka raja nami, tulang nami Manalu, hulahula nami Manalu, tulang nami Sihombing, asa padenggan hamu uduranmuna raja nami, asa ro hami marsomba tu adopanmuna. Alai tung tangan sampulu jarijari parsampulu sada simanjujung, tung manang na songon dia pe annon na boi tarpasahat hami angka raja nami somba ni uhum nami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, songon sidok boti hami angka raja nami. I ma tutu. Gabe jala horas. Nuaeng pe di hamuna parmusik nami. Pataru ma jo hami marhite musikmi, asa borhat hami manomba hulahula nami, tulang nami Manalu, tulang nami Sihombing, dohot angka pariban nami. Baen gondang. Sebelum naung singkop hami masisauran na marhula boru. Asa baen ma hasahatan padum dohot sitiotio na i. Ita tulang. Sinambela tu tulang nami, tulang ni si Opik. Jadi songon i ma. Ala hubereng adong do dua tolu dison. Hulahula Sihombing, mangido hami tu hamu bona hasuhuton. Molo tung pe sali masuk hami annon, las ma rohamuna ate. Gabe, gabe, gabe. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Borsak Sirumonggur. Tulang suang songon i hulahula naposo na marhahamaranggi. Tarlumobi ma tulang mangihut nami Sinambela. Asa taatur uduranta, saro ma hita. Jadi songon i ma di hamu na boru nami asa. Jadi mangarade ma hita. Tulangta, hulahulanta. Tulang Sihombing. Sude dohot rombongan pomparan ni Borsak Sirumonggur suang songon i boru bere. Dohot hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula naposo, tarlumobi ma tulang nami Nambela. Baen hamu panamunamuna i, di hamu parmusik nami. Di hamu na boru nami, tomutomu hamu hulahulanta. Jadi santabi ma di loloan sarimatua, tarlumobi ma di parsautmuna, santabi tulang ate. Gabe, gabe, bere. Molo tung pe sonari gabe marhusor partuturanta, tortor ni dongan do nang boi tortor holong, alai hata ni haha boi do hatahonon. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, tarlumobi ma tulang nami Sinambela. Molo tung pe annon marsadasada hita mangkatai tulang ate, suang songon di hita na marhahamaranggi, dos rohanta. Tarlumobi hata ni parbue pir do eme na marlundu, dos ma rohanta ate. Jumolo ma sian hami tulang baru tu tulang nami Sinambela, udut ni tu hamu pe annon pasahat hami ate. Dos rohanta. I do, gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamuna. Santabi amangboru nami marga Manullang. Dison ro do hami tulangmuna. Suang songon i nang hulahulamuna na marhahamaranggi dohot naposo. Marhitehon naung sarimatua iboto nami di bagas tingki on. Jala huboan hami do na ihut ni nantulangmuna, i ma eme na olo marlundu dohot parbue pir. Anggiat ma marlundu panggabean parhorasan di hamuna. Asa pir ma pongki na bahulbahul pansalongan, pir tondimuna, lujuluju ma dalan ni pansamotan. Asa pir ma harato pining tonggi harato tobu, pir di hamu tondi madingin, jomukjomuk ma tondi matobu. Songon i ma jo hata ni parbue pir dohot eme na olo marlundu sian hami tulangmuna. Nuaeng partingkian on hupasahat hami tu tulang nami Nambela. Gabe ma jala horas di hamuna dongan tubu nami. Didok angka na matua i, runduk eme i mambaen gabena. Molo pe au di jolo, au di tongatonga, au di pudi, sisada ulaon do hita ala ni hulahula ni tulangmuna hami marga Nambela. Adong huhut diboan angka inanta eme na olo marlundu i. Anggiat ma tu angka ari na mangihut marlundu panggabean, marlundu parhorasan tu torokna hamuna angka raja ni dongan tubu nami. Suang songon i ma dohot boras pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju dalan ni angka panamotan. Sidok boti ma hami, hupasahat hami tu amangboru nami marga Sihombing. Gabe ma tulang, dos rohanta, udah. Jadi songon i ma di hamuna bona suhut nami, sesuai dohot dos ni roha nantoari na martonggo raja, di tamba ni tangiang nami huboan hami do ulos sitorop rambu, ulos herbang, godangna sian lambar ma, i do ate. Sian lambar. Jadi tarsongon on ma di hamuna hasuhuton marga Manullang. Sada ma ris ma pinompar ni iboto nami na opat. Sada ma tu boru, pahompu sian boru i do ate. Sada pahompu sian boru, sada parsagoman ma tong tu pahompu sian anak. Sada ma tu iboto ni lae nami na hinan, parsagoman ma. Ai kira hamu pitu. Sada tu na marhahamaranggi. Sada ma tu parsautmuna. Songon i ma ulos sian hami, alai molo tung dipangido hamu dope tamba ni tangiang nami, ba rade dope hami. Gabe ma jala horas di hamuna tulang nami marga Sihombing. Dilala roha nami nunga songon na singkop di suhatsuhat ni na naeng sipasahatonmuna, i ma ulos na ganjang dohot ulos sitorop rambu. Raja nami, ndang na talu mangido hami. Tung manang songon i pe hasahatan na boi sipasahatonmuna maradophon hami pargellengonmuna, nunga las be roha nami. Songon i ma hata pandohan sian hami. Gabe ma jala horas. Jadi taaturhon ma. Tu namboru nami si Hutagaol i dia. Asa pintor mangarade hamu. Sada di na marhahamaranggi. I do. Dos rohamu hasahatanna. Unang jauh jo. Si. Tu ho nama hasahatanna, dos rohamu na dohot boru Allagan. Nga dos rohamu? Oh, tu halahi boru Manalu, pasahat hamu sada halahi boru Manalu. I do. Jadi dia ma tu tubu ni ito on. Tor mangarade hita. Sok hamu asa sejajar halak on. Unang jauh. Ibotona on. Sok hita. Sok hamu son. Boru i, boru. Dia. Nah, sok hamu ini. Siangkangan tu siangkangan, siangkian. Masibuat pasanganna be. Ison, ison. Boru, noma na marhahamaranggi, boru nami. Iya. Boha nga pas be mangarade. Nga, nga, Raja Manullang. Nga, nga. Pasia parsautmuna, nga. Gabe jala horas, nga singkop be hami son. Jadi na malo nami. Asa hupasahat hami jo ulos herbang, ulos sitorop rambu tu bere nami, bebere nami, baen damang jo gondang na hombar tusi. Jadi songon i ma di hamuna bona suhut marga Manullang. Tarlumobi ma di pomparan ni iboto nami, tung songon i pe ulos herbang sitorop rambu na boi pasahaton nami. Anggiat ma di pudian ni iboto nami on mangkorhon las ni roha, hahipason di hamuna saluhutna. Antong dohonon nami ma songon nidok ni na matua, asa ganjang tio aek sumur, ganjang aek bondar di pomparan ni iboto nami on. Anggiat ma siganjang umur, huhut ma jala sitorop pinompar. Asa hupadua hali ma, asa eme sitamba tua ma i parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata do na martua, saluhutna ma hamu diparorot. Antong asa hupatolu hali ma, nga hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Asa sahat di solu ma inna, sahat tu bontean, bontean di Tigaras. Leleng ma hita mangolu dipasupasu Tuhan jala horas-horas. Nuaeng pe partingkian on pasahat hami ma tu tulang nami Sinambela. Mauliate ma bona ni suhut nami, lumobi amangboru nami marga Sihombing. Sesuai tu tonggo raja na bodari, sian hami tulang mangihut Sinambela, tolu ma. Alai sada silompa ubi ma, dua silompa gadong. Molo pe tung sada-sada pe annon na boi hupasahat hami, sude ma hamu pinompar ni saluhutna hasuhuton dapotan angka uli. Sada ma nian on tu na marhahaanggi, Ompu Bastian, Ompu Perengki, dohot siampudan i, sada ma hamu manjalo i, sada ma tu bona ni hasuhuton. Sada ma on tu boruna. Songon i ma na boi hupatupa hami sian tulang ni marga Sihombing Sinambela, asa masiantusan hamu, dos ma rohamu. Ompu Bastian, Ompu Perengki, dohot siampudan i, dos ma rohamu. Sali manjalo ma hamu angka amangboru. Sada ma tu anak ni na tapadopadop on. Gabe. Sada ma tu boruna, parsanggoman ma. Gabe. Songon i ma na boi sian tulangmuna. Sada tu na marhahamaranggi. Iya, dos ma rohamuna. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita. Nga tabege nangkin sian tulangta na bela, ojakanna di hita na marhahamaranggi, sada ma utusan tu hamu. Ise ma hasahatanna? Ompu Bastian dohot Ompu Perengki, dos ma roha ni nasida. Maju tu jolo. Dohot Ama Joshua, sada ma hamu da. Gabe jala horas. Sada ma tu anakkon ni na tapaadop-adop on. Sada ma tu ibotona, dos ma roha. Songon i ma da angka anak dainang. Jadi, ise ma hamu na manjalo? Nga dison, nga dison be, singkop. Oh, non ma sude. Sada tu na marhahamaranggi, non ma hasahatanna. Oh. Jadi sada tu anak, sada tu boru. Nunga, amang na malo nami. Asa marliat gabe, marliat horas tu angka ari na mangihut. Di angka pomparan ni dainang on. Baen na hombar tusi. Jadi songon i ma tu amangboru nami marga Sihombing. Sesuai tu tonggo raja na bodari, sian hami tulangmu marga Nambela. Sahat ma na uli, sahat na denggan di angka pomparanta. Songon i ma, gabe jala horas ma sian hami marga Nambela. Jadi dos ma roha, nuaeng pe hupasahat hami partingkian on tu anggi nami, hulahula parsiat do manang na marhahamaranggi, dos ma rohamuna. Gabe. Hulahula sian na marhahamaranggi. Jadi songon i ma, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate di hita saluhutna, ala tongtong hubereng hami, marhahipason hamu, hipas hami, hulahulamuna angka parsiat na marhahamaranggi. Nangkaning nga sisahat hami sihara parbue pir. Sidohonon nami tu hamu di haroro nami. Tolu ma sesuai di tonggo raja. Asa marade ma hamu, sada ma di anak, sada di boru, sada ma di Ompu Bastian. Songon i ma sidohononku tu hamuna. Gabe jala horas. Jadi parkibot nami, baen hamu ma na hombar tusi, so baen hami ulos. Ise hasahatanna di hamu boru nami? Dos ma rohamu, hamu ma. Ompu Bas sada. Oke. Jadi baen hamu ma musik i. Asa ro hami. Jadi songon i ma di hamu lae nami, hasahatan ni ulos sian hami hulahula parsiat. Asa hata ni matua dohononku, bagot na madungdung ma tu bagot, sipilopilo na marjajar. Salpu ma i hamu na lungun, sai ro ma angka na jagar tu joloan ni ari on. Jadi, mauliate. Nangkin molo huparrohahon do ulaonta on, ulaon na uli, ulaon na denggan. Sian hami angka hulahulam marga Sihombing, hurasa nga tutu di hamu be sude marga Sihombing i. Alai di bagasan tingki on di haroro nami mandapothon hamu angka ianakhon nami, tarlumobi muna ni hasuhuton marga Simanullang. Nangkin nga dihatahon dongan taringot tu angka sihution ni angka inanta dison, eme na marlundu dohot parbue pir. Alai sai anggiat ma ditambai Tuhanta di hamuna, na olo marlundu ma i tutu, pir ma angka tondimuna tingki tu joloan on. Dibahen i, di kesepakatan on di tonggo raja na bodari, molo sian hami hulahula naposo, tolu ma di pangidoanmuna sibahenonnami ulos na marrambu. Alani i, molo songon ahu mamereng, ala nga sude be hamu angka ianakkonnami, jadi hupangido hami ma tu mula ni hasuhuton asa hamu pajojorhon, tarsongon i ma di rohangku. Hami ma patorangkon hasahatanna, rajanami. Maksud bege ma jo, maksud na mangido do ahu asa bagak do, unang gabe adong annon na hurang suman di rohangku. I do. Ia, gabe ma jala horas. Mulakan ma taantusi da i. Sada ma tu udanami on hasahatanna. Olo. Sada tu namborunami on, i ma ibotona. Olo. Sada ma tu udanami on, i ma helamuna. Oke. Songon i ma. Ia, mauliate. Jadi songon i ma, tiop ulosta. Tu liman ma jo. Sada tu boru, ise hasahatanna? Hamu ma, kan? Gabe. Di hamu parmusiknami, baen hamu musik na hombar i. Jadi songon i ma di hamuna helanami, angka berenami saluhutna, nang boru ibotonami. Songon na hupasahat hami ulos siganjang rambu, anggiat ma songon hata ni na matua na mandokkon sahat na solu sahat tu labuan. Tu angka tingki naeng ro, sai dipanjota ma di hamu angka dalan ni ngolu, jala tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Jadi dos ma roha, andorang so sitiotiona amangboru, molo tung adong dope sidohononmuna, rade dope hami. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta na basa i na tongtong mangalehon hahipason di hita ganup. Boi hita di bagasan hahipason marpungu di pogu ni alaman na marampang na marjual on. Marbonsir i ma naung jumolo matua dolok ni on inanami na tapaadopadop on. Marhite i digokkon dohot joujounami di haroromuna, diboan hamu eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu songon nidokmuna i, marlundu ma hagabeon, marlundu ma hapistaran, marlundu nang hajolmaon, pasupasuon ni Amanta Debata di pudian ni inanami on tu angka tingki na naeng ro. Laos diboan hamuna ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, sai anggiat ma tutu ulos na ganjang nangkin na pinatupamuna i rajanami, ulos sangkot. Asa sangkot ma panggabean, sangkot parhorasan, pasupasuon ni Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro. Rajanami, tulang, hulahulanami na marhahamaranggi dohot hulahulanami na poso. Padenggan hamu ma uduranmuna. Naeng borhat ma hami ro marsomba tu adopanmuna. Molo tumang na songon dia pe annon dalan ni somba ni uhumnami na boi sipasahatonnami tu hamu rajanami saluhutna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi i. Songon i ma hata patujolo sipasahatonnami tu hamuna tulangnami, hulahulanami na marhahamaranggi dohot hulahulanami na poso. Sidok boti hami. Nuaeng pe di hamuna parmusiknami. Naeng borhat ma hami laho pasahat somba ni uhumnami tu tulangnami, hulahulanami di bagasan tingki on. Baen musikna Alang-alang Dairi. Sidok boti gabe jala horas ma. Gabe jala horas. Jadi dos ma roha ate amangboru. Sian dise ma? Di rohangku sian hamu ma. Gabe ma, na mano nami. Ala nunga simpul huulahon hami ulaon paradaton i. Jala nunga manjalo na marniadopan hami marhite pagoar di sipanganon. Asa husimpuli hami ulaon nami di bagasan tingki on. Asa Parapat do inna panatapan. Siantar do Huta Matio. Baen damang ma sitio-tio i, las dapothon ma i tu hasahatan. Horas, horas, horas. On pe dipaingot hami partingkian tu hamuna. Atik adong, atik boha adong hamu na mangkaholongi hami, naeng manjalang hami hasuhuton. Dipasahat hami ma partingkian tu hamu, ro ma hamu manjalang hami. Na malo nami. Baen jo na hombar tusi. Iya. Sok hita son, son, jalan, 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 jalan. Iya, baen ate. Hita doki be baen, jangan lupa ro. Pajono jo. Amang, oh, iya, amang. Iya. Molo saut ma ho borhatuna, ndang holan Jesus baen donganmi. Toguon ma ho, ramotan ho, sai tiur sude dalan hami. Nang landit borhon sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Iya. Di na loja ho, nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, ampulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, nang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho, toguonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Horas. Mauliate ma di hamuna mangkaholongi hami, tarlumobi ma boru nami, bere nami, nang songon i angka dongan sahuta nami. Tongkin do laho masuk. Songon i ma panggoraon sian Nababan. Baen panamunamuonna i, di hamuna boru nami. Boru nami. Tomu, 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 tomu. Toe. Bona tulang Nababan, bona dari Simamora. Sali masuk ada sih. Lupa rokok. Jauh-jauh dari Patorot, na dapat masuk dari Simamora. Nababan. Simamora. Jadi masuk ma hamu tulang. Bona tulang Nababan. Bona dari Simamora. Jadi masuk ma tulang. Hah? Jadi masuk. Alai Simamora, sada do. Jadi songon i ma nang di hita, bona tulang na baban dohot bona ni ari Simamora. Dos ma rohanta di na mangkatahon di haroronta tu pargellengonta on, hupasahat hami ma tu hamu. Songon, ala songon on nangkin on, mungkin na dijouhon nasida do sude. Piga ma nangkin Simamora asa boi ma sibotoan songon nangkin. Sada. Ya, sian hamu. Oh, parumaenmu. Songon on ma i, hombar tu acara i ma, na baban do parjolo manang bona ni ari, hamu ma. I do roha, na baban do parjolo. Molo menurut aha? Tapake ma hurasa waktu on, molo mangkatahon angka ema na olo marlundu on, sada ma rohanta. Nga dos be rohanta. Horas ma di hamu pargellengon nami. Horas. Mauliate ma jumolo tapasahat tu Tuhanta i. Ala di bagasan hahipason do hami, bona tulangmuna dohot bona ni ari dohot angka hulahulamuna sian na marhahamaranggi. I ma marhite on naung jumolo marujung ngolu hita on sahat tongatongamuna. Jala marhite on i dipatupa hamu do ulaonta di bagasan sadari on, ulaon partangiangan sari matua. Toho do i tutu, taganding ngolu ni ibotonami on, godang dope tanggung jawabna maradophon angka ianakhonna i. Jala hubereng hami do di anakhon ni ibotongkon, adong dope na so marhasohotan. Pos ma rohamu bere, tu angka ari na mangihut, ditongos Tuhanta ma sirongkap ni tondimuna. Jala tongtong pasahat hamu dirimu tu Tuhan i. Jala suang songon i ma nang di hamu amangborunami, amangboru. Huboan hami do eme na olo marlundu dohot parbue pir. Tu angka ari na mangihut tutu pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna tiurtiur ma nang dalan ni angka panamotan. Emma tutu. Asa eme ni sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua tung saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. Songon i ma songon hata ni parbue na huboan hami eme na olo marlundu dohot boras pir. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu. Jadi dos ma rohanta muse. Talanjuthon ma. Jadi mauliate ma, nga dos tahinami dohot bona ni arimuna Simamora. Sian hami ma na parjolo pasahatonnami marhitehon di tonggo raja na bodari na tahata i. Angka raja ni amangboru, di pangkataionta na bodari tonggo raja, huboan hami do ulos tu ulu na nidokmuna i. Jadi molo hape akanna hami ma pasahathon on tu tubu ni ibotongkon. Na parjolo tu anak ni ibotongkon ma i sada, parsagoma ma tu nasida. Asa tor mangarade. Tu ianakhon ni ibotongkon. Gabe. Baru tu boruna sada. Parsagoma ma i tu boruna. Dos rohamuna. Pasahatan, masuk. Oke. Tor pajonok hamu hian tu son asa tor mura annon hupasahat hami. Parsagoma ma i tu pahompu sian anak, pahompu sian boru. Gabe. Iya. I ma hape akan ni ulos situdutudu na tahata i na bodari tonggo raja angka amangboru. Gabe jala horas tulang. Jadi songon i ma. Andorang so hupasahat hami dohononnami ma hata ni na matua. Asa bona ni puli ma di dolok ni Sitapongan. Di pudian ni itongkon, sai ro ma di hamu dalan ni angka na uli, suang songon i ma nang dalan ni angka panamotan. Emma tutu. Amang parmusiknami. Laho pasahat ulos ma hami tu angka berenami on. Baen ma jo musik na hombar tu. Jadi songon i ma angka amangboru, ulos na hupasahat hami tu hamu. Asa tongtong ma dohononnami hata ni angka na matua i, asa sahat ma solu sahat tu labuan ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sai sahat ma gabe jala horas. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami sian bona tulangmuna na baban, mauliate godang ma hupasahat hami ma tu hamu bona ari ni nasida. Gabe, gabe. Jadi sian bona ni ari ma jolo ate. Jadi mauliate ma di hamuna amangborunami marga Manullang. Ro do hami tutu, i ma marga Simamora, i ma bona ni arimu, i ma di siala parsarimatuaon ni ibotonnami on. Anggiat ma angka amangboru di pudian ni ibotonami on, sai anggiat ma di sude angka pinomparna tongtong sai dapotan aek na tio tu angka na mangihut. Tongtong diiring-iring Tuhan angka pardalan ni ngolu ni angka gellengna. Tongtong dilehon hahipason dohot bisuk ni sian Tuhanta i. Anggiat di pudian ni ibotonami on tongtong dapotan angka panangaloman angka pinomparna. Jadi molo sian hami bona ni arimu tongtong songon huboan hami do tongtong songon na ihuti ni angka nantulangmu i ma eme angka na olo marlundu, anggiat ma tutu songon hata ni natua-tua, marlundu ma inna angka panggabean, marlundu parhorasan, marlundu ma nang di hamu angka dalan ni angka pangamotan. Suang songon i ma nang boras pir na pinaboan ni angka nantulangmu. Anggiat ma tongtong songon hata ni na matua na mandok, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondi ni hamuna saluhutna, sai luju-luju ma angka dalan ni pangamotan. Ima tutu. Ditamba ni angka amangboru, tongtong do huboan hami ulos sitorop rambu. Anggiat ma marhitehon di tamiang nami, anggiat tung godang torop songon rambu ni ulos i, torop ni angka pinompar ni ibotonami on. Anggiat tung songon ganjang ni ulos i, ganjang ni barita gabe, barita horas di pinompar ni ibotonami on. Jadi sipasahaton nami sesuai dohot tu tonggo raja, tolu ma sipasahaton ni hami angka bona ni arimu. Na parjolo tu anak ni ibotonami on ma. Jadi molo na dua nai, ba pangidoan nami angka amangboru, hamu ma na pahosa manang na tu ise sipasahaton nami. Songon i ma jo pangidoan nami tu hamu angka amangboru nami. Mauliate ma, gabe ma jala horas ala sian bona ni ari nuaeng on ate. Dos ma rohanta hape angka na dua nai, i nama nuaeng. Olo, olo, alai molo sada tu pas ma tu anak ni ibotonami on. Olo. Rap songon on do da, sian bonana do parjolo, ndang tu gelleng leanon. Jadi alo do songon i molo ulaon. O, bona ni ari do, bona ni arinta. Ndang tu bere lemparon. Jadi di hita na marhahamaranggi, lumobi ma na di hamuna. Sada hasahatan ma naeng sisada jalo ma di hamuna na marhahamaranggi. Tu ise ma sangkap hasangkotanna. Dos rohanta. Tu angkangmu ma, tu ho ma. Sisada jalo ma hamuna na tolu. Ison hamu ison. Sian bona ni arinta ulos on. Ima, maju tu jolo. Ompu Sibas, si dia Ompu Sibas? Olo, iya. Masuk hamu tu jolo. Sian bona ni ari do. I do da, apalagi bona ni ari on kon, aha do, ba ma, angka panondang ma tong goari on. Olo. Jujur, iya, molo ndang adong bonana, ba ndang adong do ujung, ba ndang adong. Marsinondang songon lagu i. Olo, ala ho siangkangan. Iya, dos rohamu, dos rohamu. Sada bolakan amak, sada di na marhahamaranggi, sada ma utusan tu boru. Oh. Songon i ma pangidoan nami di hamuna tulang nami bona ni ari. Olo, pajolo hamu ma sa. Maju tu jolo. Iya. Maju, iya. Amang parmusik nami. Boru nami. Maju. Ala laho pasahathon ulos nama hami tu pargellengon nami on, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Jadi songon hata di pasu-pasuan ma dohonon nami. Pinatingkok jujur ma tu jolo di tapian. Manang tu dia mangalangka pinompar ni iboto nami on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Sai dok boti ma hami sian hula-hulamuna bona ni ari. Pasahat hami ma tu dongan tubu nami hula-hula Parsiat. Au ma mandokkon. I do. Gabe ma jala horas di naung jumolo marujung nuaeng ibotonami di tingki on, hombar tu tonggo raja, dipangido rohamuna sude sudut mangido tangiang, martangiang. Salah satu sian hulahulamuna nuaeng marga Simamora, i ma sian na marhahamaranggi, Ompu Prengki. Jongjong hami dison dohot martangiang tu jolo ni Amanta Debata di tonga ni alaman on. Hami pe antong asi ma roha ni Tuhan di tangiang manang tangiangnami di tingki on. Di jolo ni jolo ma antong ibotonami on, di pudi ni pudi ma hamu saluhutna angka pinomparna dohot sude keluarga tinadingkonna. Asi ma roha ni Tuhan tu angka ari na mangihut, tu parparna ma antong songon maremare, tu panggalna songon boarboar di hapistaran nang di habisuhon nang di hajolmaon di hamuna saluhutna tu angka ari na mangihut. On pe dohononnami ma tu hamu, hombar tusi ma nuaeng dalan ni tangiangnami. Hombar tu angka naung tahatai, jumolo ma hupasahat hami ulos ianggo eme na marlundu nangkin nunga sisada hata hami. Jadi pinasahat ma jolo i. Na parjolo ba tu pahompu ma sian ibotonami naung monding on ma, manang pomparanna ningku ma tahe ate. Baru na paduahon tontu ba tu lae ma da, hamu do parhiteannami ro tuson, i ma Ompu Prengki. Sada nai tu dia ma be hamu ma mameakkon. Di lala roha. Gabe ma jala horas. Ala sian hulahula parsiat na marhahamaranggi ma naeng di haroromuna. Iyalah, olo. Sada ma on tu anak ni inanami naung marujung ngolu on. Sada. Sada ma tu laemuna i ma Ompu Prengki. Ompu Prengki. Dua. Dua. Sada ma tu ibotonami. Tung sada pe annon hasahatanna, dos ma rohamuna ate, dos rohamuna, tu ise hasahatanna? Hami. Oh, si Damanik. Songon i ma. Olo. Jadi pasahat hamu ma, sada ma tu tubu ni itonta on, sada tu lae Ompu Prengki, sada tu Maju tu jolo. Boru. Oke. Ise ma tusi? Ndang au, lean ma tu anakta tong manang na parumaenta manang kahalakan nian. Boasa? Antong. Tiop hamu sada. Dia son, molo buti. Molo solo hamu. Jadi, annon pe antongan, alana songon i do, dua hali marbasu, dua hali mangan, ate da i do. Jadi, hupasahat hami ma, rade ma hamu. Tole, nga di dia hamu? Pinta ma gondangna i. Mama musik, asa hupasahat hami ulos on. Jadi, hombar tusi ma da, ala nangkin didok hamu, dohot do sian parumaenmu, borunami. Ate, balai, Ompu Prengki, laos sonari ma hupasahat hami. Molo i, ba tontu sada ma, ison do ro do helanami, berenami. Oh, oke, sada ma tu ibana. Dia boru, ndang dohot. Oke. Ba dua nai, lae ma mameakkon. Oh, sada tuson khusus da ya deh. Laos songon i ma, di hamuna tulang nami, tu pomparan ni iboto nami. Simamora. Ya. Ala on do bolakan amak. I do, i do, pas deh. Sada ma tu bapa uda nami an, sada tu helamuna. Olo. Sada ma tu boru nami. Na uli, olo, ma, oke. Maju tu jolo, Hutagaol. Ma, sada ma tu berenta tu ni ibotonta on, ma. Olo. Baru tu berenta ni on, baru tu, oke. Oke, oke. Baen ma musik i. Asa hupasahat. Jadi antong husaursauri hami ma hata na uli, hata ni umpasa ma dohonon nami. Tangki ma jala ualang, galinggang jala garege. Di pudian ni iboto nami on, di hamuna saluhutna pinomparna, sai tubu ma anak partahi ulubalang dohot borumuna na mora jala pareme. Hupadua hali hami, balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe jala nunga ganjang umur ni iboto nami on, ba tu angka ari na mangihut ditambai Tuhan ma di hamu ganjang ni umur. Umbalga ma di hamu pasupasu, tu gabena ma tu angka ari na mangihut, tu lelengna ma hamu mangolu. Antong hupatolu hali hami, sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat ulaonta di bagasan asi ma roha ni Tuhan, sai sahat ma hita tu panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma sian hami hata panimpuli. Gabe ma jala horas raja nami. Jalo torong ni mega. Mauliate ma di Debata na tongtong mangalehon hahipason di hita ganup. Boi hita di bagasan hahipason di gokhon dohot joujou nami, i ma di naung jumolo marujung ngolu ni ina nami, i ma na tapaadopadop on. Angka raja nami, bona tulang nami, bona ni ari nami, hulahula parsiat na marhahamaranggi dohot naposo. Di haroromuna di bagasan tingki on di gokhon dohot joujou nami diboan hamuna eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu songon hata pangidoanmuna i raja nami. Marlundu ma hagabeon, marlundu nang parbinotoan, marlundu nang hajolmaon di pudian ni ina nami naung sarimatua on tu angka tingki na naeng ro. Songon boras pir na binoanmuna angka raja nami, asa songon na nidok ni natuatua dohonon nami, asa pir ma inda pongki, bahulbahul do i anggo pansalongan. Pir ma tondi nami saluhutna, lujuluju ma dalan ni angka panamotan. Ima tutu. Marhite i las dipasahat hamu angka raja nami, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, anggiat ma tutu marbarita gabe, marbarita horas i pasupasu ni Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro di pudian ni ina nami on. Nuaeng pe raja nami, paegak hamu ma uduranmuna. Laho ro ma hami pasahathon somba ni uhum nami maradophon hamuna. Alai raja nami, tung manang songon dia pe do na boi pasahaton nami somba ni uhum nami maradophon hamuna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon i ma hata parjolo sipasahaton nami tu hamuna, bona tulang nami, bona ni ari, hulahula nami parsiat na marhahamaranggi. Pinompar ni Bastian, jongjong sude, jongjong sude, jongjong. On bona tulang on dohot bona ni ari, ingkon sude, ingkon sude do. Toe. Pinompar ni Ompu Bastian dohot bona Ompu Steperengki. Asa mangarade hita. Ya, bona tulang on dohot bona ni ari. Sitopa sambubu di ompung. Nang songon i di bapa. Jangan main-main. Jadi di hamuna na malo nami. Naeng borhat ma hami laho mandapothon bona tulang nami, bona ni ari nami, hulahula nami parsiat na marhahamaranggi dohot hulahula nami naposo. Pataru hami marhite uninguning nami. Baen gondang nami alang-alang dairi. Berangkat, berangkat, berangkat. Ayo. Coba, tulang, coba, coba. Ayo. Coba, tulang, coba. Maju, tulang, maju, tulang, maju, tulang. Maju, tulang. Dos ma rohanta. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Jolo singkopi hami jo. Oi do. Parjolo hata nami. Amang parmusik nami. Ala nunga simpul ulaon nami di bagasan tingki on. Tinahu munu buat tio ma i binahen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio las padomu ma tu hasahatan. Salah mandok hita tolu hali. Horas, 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 horas. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami na marhahamaranggi Siagian Saragi. Di jolomu. Ro boru nami manomu-nomu. Di hita hulahula marga Siagian, saripai tu sude. Siagian Saragi. Olo, dison do huta Monopoto. Oke, ya. Boha amangboru, nga boi mangkatai hita? Gabe jala horas. Jadi mauliate ma di punguanta ulaon na sarimatua. Di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Dison ro do hami sian hulahula parsiat muna marga Siagian. Tangkas dibereng hamu angka inanta dison na mamboan eme na olo marlundu dohot parbue pir. Asa songon nidok ni na matua ma raja ni angka amangboru dohonon nami. Asa pir ma pongki, bahulbahul manang panalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangborunami, tarlumobi ma pomparan ni ibotonami naung sarimatua on, lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. Ima tutu. Songon eme na olo marlundu, asa marlundu ma di hamuna panggabean parholasan, marlundu nang hagabeon ni hajolmaon. Jadi songon i ma jo raja ni amangboru, songon hata ni parbue pir dohot eme na marlundu na huboan hami na laho sipasahatonnami tu hamu. Jadi molo taringot tu ulos andon pe ra, jolo pasahat hami ma jo tu amparanami marga Saragi hata on. Ate, amangboru? Gabe jala horas. Oke. Mauliate ma haha doli. Di hamu amangborunami marga Manullang. Punguan na sarimatua. Amangboru, dison ro do hami hulahulamuna, hulahula bapa na marhahamaranggi dohot hulahula parsiat. Na mangido ma jo hami amangboru, na kebetulan hami do tong i hulahula bapa na marhahamaranggi, ahu do tong hulahula parsiat i. Jadi ninna roha, molo tung pe annon sahali masuk hami ma hulahula parsiat Saragi, ba denggan ma i ate amangboru. Gabe. Jadi songon i ma amangboru. Di na ro hami hulahulamuna, hulahula bapa na marhahamaranggi dohot hulahula parsiat, i ma pinompar si Raja Nabaton, i ma di naung marujung ngolu, dainang na hitaholongi on. Las sonari ma naeng taruhononta tu inganan paradianan parsatongkinan i. Jelas on do pangidoannami sian hami hulahulamuna. Di hamu angka sanak keluarga na tinadingkon ni namborungkon. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on lam sada ma rohamu. Lam tu sehatna ma hamu, hipas ma hamu angka mangalului dalan ni ngolu di tano parserahan. Songon i nang angka laengku na so marhasohoton pe. Dipasupasu Tuhan ma, sai dapot rongkap ma tu joloan ni ari on, ho ate lae. Jadi songon i ma na eme na marlundu, singkat ni parbue pir. Songon nidok na matua, pir ma pongki, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma angka pansamotan. Ima tutu. Jadi songon i ma amangboru. Jadi ninna roha taringot tu ulos, ba martangga panjojori ma ate amangboru. Hupasahat hami ma jo tu haha doli, hahanami. Jadi mauliate ma. Jadi di pangkataionta raja ni amangboru na bodari hasil tonggo rajanta, molo sian hami hulahula parsiat marga Siagian tolu do ulos amangboru ate. Gabe. Jadi boi ma hupatorang hami hasahatanna, sada ma on tu ibotonami. Lapatanna sektor tu jolo ho ito, sektor tarboto. Iya. Jadi na dua nai raja ni amangboru, hamu ma mangaturhon hapeakanna. Gabe ma rajanami, di hamuna hulahulanami Siagian. Ala bolakan amak nuaeng na mangkasuhuthon. Sada ma hasahatan tu anak ni inanami naung parjolo marujung ngolu on. Maju. Songon i ma asa margantiganti ate angka di hamu borunami. Sada ma hasahatan tu berenami, ro hamu tu jolo on, ama ni Porman. Berenami, ama ni Porman. Berenami, ama ni Porman dohot nai Porman. Di dia imana, ro hamu tu jolo on. Nga i dia? Ison ke ito, ison, ison. Jadi nga rade be hami manjalo di haroromuna rajanami. Marhite i hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma raja ni amangboru. Jadi molo hata pasupasu i annon, hata umpasana, jolo hupasahat hami ma ulos on raja ni amangboru ate. Jadi amang pandenami. Ala borhat ma hami pasahathon ulos tu parangnaihonnami on, baen ma amang gondang na hombar tusi. Jadi di Di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, molo tung pe songon i ulos na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna pargellengon nami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna angka raja ni amangboru. Adong do hata ni na matua na mandok, asa pir ma inna pongki, bahulbahul nang panalongan. Pir ma tondimuna saluhutna pomparan ni iboto nami na sarimatua on. Lujuluju ma nang dalan ni pangomoan. Asa balintang pagabe ma inna tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe saluhutna, asal ma dos rohamu tongtong marsipaolooloan. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulos hupasahat hami tu hamuna, sahat ma hamu tu panggabean huhut jala horas-horas. Songon i ma jo sian hami hulahula marga Siagian, mauliate ma di hita saluhutna. Gabe. Jadi songon i ma amangboru. Asa tording-tording jo ate, nangkin songon na hita nangkiningan i, parjolo pasahat hami ma jo ulos i ma tu namboru nami. I ma hulahula bapa na marhahamaranggi. Patudu hamu ma jo alana. Sada ma i tu namboru nami. Dia do namboru nami, on do boru Saragi. Oh, mauliate ma namboru. Jadi na dua nai amangboru, hamu ma pasahathon. Molo diboan hamu do bere i, i ma sada nian tu pahompu. Ibuat do, boan sada. Boan hamu, boan tu jolo, boan. Jadi sada nai amangboru, hamu ma pasahathon tu dia ma. Asing-asing do i da, sada tu namboru, sada tu pahompu da. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami marga Saragi. Nunga dipasahat hamu nangkin hatorangan i, sada ma tu ibotomu, sada tu beremu. Olo. Sada ma tu bapahuda nami, Bulakan Amak. Songon i ma silolo nami. Mauliate ma amangboru. Jadi suang songon i ma asa salanjut sai mambahen ulos hami amangboru, inna roha hupasahat hami ma tong ulos sian hulahula parsiak nangkiningan i. Dos rohanta, ro do sian ho. I ma boru nami. Gabe ma jala horas. Dilala roha nami, ala so ro nuaeng apala boru nami. Apala borumi, ulos sorpi ma lean sada raja nami. Antong na dua nai hamu mangatur on amangboru. Suang songon i ma nang sidohonon nami, sada ma tu bapahuda nami on hasahatanna. Sada ma tu boru nami. Ise hamu hasahatanna? Boru. Las sada ma muse dapothon tu na umberemon. Songon i ma. Oh, oke. Nah, nggak dapat kalau aku mulai pertama deh. Tarsongon on ma jo nian amangboru dang i. Ai sarupa do na molo ulos on, nang tape hamu na pasahathon, daong nian hite-hitena, unang pala sorpi. Asa bulus sahali berangkat hami. Olo tung na amangboru. Lok ma halak i nasida na pasahathon. Gabe. Olo. Ho ma hasahatanna. Maju tu jolo. Nga on umbenangi? Oke. Jadi hita ma tu namborunta on. Kan? Ho ma tu berenta. Dang i? Nion. Sada nai tu amangboru tu halak on. Oh, tu laenta. Tolu. Tolu. Oke. Musik. Siap-siap da. Jadi songon i ma amangboru, nunga pasahat hami be ulos siganjang rambu. Sai anggiat ma mamasumasu tu Amanta Debata, ganjang ma barita gabe, barita horas dohot tu joloan ni ari on, tumpahon ni Ompunta Debata. Jadi songon nidok ni na matua inna, simonangmonang ma amangboru, eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, horas ma hita saluhutna diparorot. Emma tutu. Jadi amangboru, bah, adong dope naeng sidohononmu amangboru? Adong dope nian hamu? Adong dope. So hea i panggil amangboru, songon na bengkel ahu. Jadi mauliate ma di Amanta na martua Debata na tongtong mangalehon hahipason di hita ganup. Boi hita di bagasan hahipason, lumobi ma nang di hamuna hulahula nami Siagian Saragi Saragi, di joujou nami di haradeon ni rohamuna, di na ro hamuna laho mandapothon hami di bagasan tingki on, diboan hamu do eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu songon na nidokmuna i, marlundu ma hagabeon di hami, marlundu parbinotoan, marlundu nang hapistaran pasupasuon ni Amanta Debata di hami saluhutna di pudian ni inanami naung sarimatua on. Diboan hamu muse dohot boras pir, asa songon na nidok ni natuatua do nang dohonon nami, asa pir ma inna pongki, bahulbahul di anggo pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna, lujuluju ma di hami dalan ni panamotan. Emma tutu. Nuaeng pe raja nami, pature hamu ma uduranmuna asa ro hami pasahat somba ni uhum nami maradophon hamuna. Alai angka raja nami, molo tung songon dia pe annon somba ni uhum nami na boi sipasahaton nami maradophon hamuna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, songon i ma hata pandohan sian hami pargellengonmuna maradophon hamuna hulahula nami. Botima. Nuaeng pe di hamuna na malo nami, pataru hami marhite musikmi, asa borhat hami laho pasahathon somba ni uhum nami tu hulahula nami di bagasan tingki on, baen gondang nami Alangalang Dairi. Jadi dos ma rohanta kaka, ise ma hita panimpulina. Oke ma. Gabe ma jala horas. Jolo hugabehon hami jo di haroronami maradophon hamuna hulahulanami saluhutna. Gabe jala horas amangboru. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami Siagian Saragi. Angka rajanami, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami somba ni uhumnami maradophon hamuna saluhutna, ndang na mangulahon tois hami maradophon hamu rajanami, padias ma i mangulahon tois. Molo tung holit pe dikira roha ni hamu angka rajanami, mamasumasu ma Amanta Debata, asa tarida na niholit tu angka tingki na naeng ro, asa boi umjagar sian i na laho pasahatonnami somba ni uhumnami maradophon hamuna tu angka tingki na naeng ro. Asa dohononnami ma, asa songon na nidok ni natuatua, asa titip ma inna na tinopa, golanggolang goyang pangarahutna. Otik so sadia pe somba ni uhumnami na hupasahat hami maradophon hamu rajanami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Mauliate ma amangboru. Hubereng hami do siboto adat dohot siboto roha do hami. Hubereng hami do di haroromu na ro hamu marsomba hami angka hulahulamuna Siagian dohot pinompar si Raja Naiambaton i. Hubereng hami do sude do hami marlas ni roha. Ndang holan marsomba hamu amangboru, na dohot do muse sude angka jarijarinami dibaen hamu tong marbungabunga. Jadi sai anggiat ma mamasumasu Tuhanta tu joloan ni ari on, singkat ni angka naung pinasahatmu tu hami. Dipasupasu Tuhan ma i, lam tu gabena ma angka na niulamu, tu sehatna ma hamu angka mangula siulaonmu. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu i ma pasupasuna i, hasehatan dohot bisuk na sisonta i. Ima tutu. Jadi songon nidok ni na matua ma, nihutur dangkadangka ma dabu ebeng-ebeng. Nunga dipasahat hamu sombamu, marlas ni roha hami huhut mardongan hepeng. Ima tutu. Jadi amang, boha do, amangboru, ise ma na pasimpulhon? Sabar jo. Andorang so tasimpuli ulaonta, jolo pasahat hami jo pagori parjambaran tu hamuna, pasahat hamu ma parjambaran tu hulahulanami Siagian. Boru, bere, ibebere. Pasahat ma, unang pola mangkatai ho. Marpilitan annon. Pasahat hamu tu hulahulanami Saragi, boru, bere, ibebere. I do. Pasahat sada nai tu hulahulanami naposo Saragi. Pasahat tiup ma jo sada. Ma pasahat tiup hamu ma jo, inang. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami Siagian, hulahulanami Saragi, Saragi. Tung songon i pe na boi tarpasahat hami pagori parjambaran laho adophononmuna rajanami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, songon i ma hata hasahatan sian hami pargellengonmuna, mauliate. Jadi dos ma rohanta panimpuli amangboru, ise ma sitiotio na. Las hamu. Jadi amang pargoar pargonsi, asa disimpulhon hami ulaonta on. Tinahu ma aek tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitiotio. Sahat ma tu hamu. Tolu hali hita horas. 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 Jadi songon i ma, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna hulahulanami, hulahula naposo Simorangkir. Simorangkir, Sinaga, Tambunan, Butarbutar, Berutu, Lau Berutu, Simanjuntak, Marbun, Pasaribu. Sali masuk ma raja i. Di hita pomparan Guru Maloksa, ala nunga ro goragora ni amangborunta marga Simanullang, asa dison ma hita, suang songon i boru, bere, ibeberenami. Asa rap udur ma hita. Songon i ma di hamuna borunami, asa tomutomu hamu hulahulanta. Na malo nami. Baen panomunomu nai, asa tomu hami angka raja i. Borunami, jolo. Tomutomu raja i, ya. Jadi songon i ma raja nami, andorang so di marsuara raja i, parjolo ma jo uju hami kehadiran ni angka raja i ate. Nga dison raja i hulahula Simorangkir. Nunga ate. Simorangkir, baik, jadi patari do dison jo. Baru Tambunan. Gabe ma amang, baru Butarbutar. Gabe ma raja nami. Malau Berutu. Berutu. Gabe ma raja nami. Simanjuntak. Gabe ma raja nami. Marbun, Marbun. Ndang ro i dalan DPT. Pasaribu. Ala on nama na margoar hulahula raja nami. Sinaga. Sinaga. Oh, iya, anak sida dulu lekku. Si Sinaga ate. Jadi gabe ma. Onom, onom, onom. Gabe ma. On pe, ilehon hami ma parjolo tu raja i Simorangkir ate, raja nami. Jadi mauliate ma di hita angka hulahula naposo, ise ma parjolo pasahathon sipamboanonta di hita saluhutna. Gabe jala horas. Di hamu pomparan ni namboru nami. Ro do hami tutu hulahulamu marga Simorangkir. Tung songon on pe haroro nami lae dohot ibotongku. Tung songon on pe ibotomuna siampudan, naung ison ma i ate, marboa baenon ma hita. Songon i ma di hamu amangboru nami marga Simanullang dison. Di na ro gokhon joujoumuna di partuat ni namboru nami on. Hipas do dapot hami hamu, suang songon i hami naung sahat di pogu di alaman on. Hipas do hami. Dison amangboru diboan hami do boras pir. Dohonon nami ma songon natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna pomparan ni amangboru nami, sai tu langgana ma dapotan pansarian. Emma tutu. Songon eme na marlundu. Dohonon nami ma, eme sitambatua ma parligoman ni siborok. Tu dia ma pomparan ni namboru nami on, sai tusi ma dapotan pansarian. Sigotgoti ma hami boru. Saonari hupasahat hami ma ulos. Santabi jo raja nami, asa saluhutna hamu jolo mandok hata di haroromuna, sisada hata ma hamu hulahula nami saluhutna. Gabe jala horas. Gabe ma jala horas. Di hamu pomparan ni namboru nami dison. Dison ro do hulahula marga Simorangkir, si Raja Panggabean, Guru Mangaloksa, na di Sapanti dohot na di huta on. Dison huboan hami do ulos siganjang rambu. Asa mangulosi badan, mangulosi tondimuna. Asa tongtong marlas ni roha hamu di na laho mangadopi angka ulaonta sadari on. Tarlumobi ma i di hamu di laengku. Adong do dohononku saotik. Molo tung pe tataruhon on namboru on tu tano parsatongkinan i, sada ma rohamuna, dilehon hamu angka siulaonmuna. So tung adong hubege hami angka na marungutungut. Sada ko sada songon dai ni aek na tio. Songon i ma ulos ni siboanon nami, tolu lembar ma amangboru. Gabe tulang. Sada ma tu lae nami dohot iboto nami. Sada tu ibotona. Sada tu bere nami. Gabe. Si Josua, tor jongjong hamu bo. Jalo ulos sian tulang ate. Tiga-tiga. Nga rade be hami dison raja nami. Gabe ma jala horas. Di hamu amang pargonsi nami. Na laho pasahathon ulos ma hami tu lae nami dohot tu iboto nami dohot bere nami, baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe ma jala horas. Dilala rohanami sahali mangalusi ma hami annon tu hamuna hulahulanami saluhutna ate. Marudut ma muse. Hupasahat hami ma tu partingkian on tu Tambun. Mauliate ma di loloan na pinarsangapan, loloan sarimatua. Dison ro hami sian hulahulamuna Tambun. Angka anak ni namboru dohot hamuna saluhutna bona ni hasuhuton. Diparade hami songon sian tonggo rajanta do i, tolu ma ulos na naeng pasahatonnami. Didok rohanami nian angka amangboru, hamu ma mangaturhon parpeakna ate. Gabe jala horas. Jadi, ala so ro halak uda nuaeng sian ranto, ho ma manjalo hasahatanna ate. Ompung si Bastian. Parrohahon hita ate, sada tu Ompu Bastian. Ia. Jadi songon i ma, sada ma tu udanami nuaeng dison. Sada ma tu tubu ni inanami na sarimatua on. Gabe, gabe. Dua. Gabe, masuk hamu tu jolo. Sada ma tu borunami. Ma taparrohahon, sada, dua, tolu. Oke. Jadi songon i ma amangboru. Naeng ro ma hami pasahathon ulos ni pamatang. Sai tangi ma Amanta Debata tutu laos mangulosi ma inang di partondionmuna. Asa dohononnami songon nidok ni natuatua i antong. Asa eme sisio raja ma antong na nionjak tu hionghiong. Sude pasupasu ni amanta raja manjangkon ma pardagingonmuna, laos mangihuthon ma nang partondion. Jadi nuaeng pe partarias na malo. Naeng borhat ma hami pasahathon ulos ni anakkonnami on. Borhati hami dohot uninguninganmi, baen ma na hombar tutu. Gabe jala horas. Ala nunga singkop sian hulahulanami Tambun, hupasahat hami ma tu hulahulanami Sinaga. Ai satarap do i di hami hulahula na poso sian na marhahamaranggi do i, satarap do i. Nung sae annon Sinaga baru tu Butarbutar. Gabe jala horas amangboru, molo songon i do. Jadi songon i ma hami sian marga Sinaga na ro di bagasan tingki on, i ma di parsaurmatuaon ni namborunami. Jadi hami pe tong martangiang ma tu Amanta Debata, sai anggiat ma hamu sudena pinompar ni namborunami on. Sude ma hamu antong dipasupasu Debata. Jadi laos songon i ma amangboru, songon tonggo rajanta na bodari do. Adong do diboan hami dison tolu ulos na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Jadi mangido ma hami tu hamu amangboru, hamu ma na mameakhon sitolutolu i. Gabe jala horas, ala sian hulahula, sian uda do nuaeng on marga Sinaga, hasahatanna tong ma Ompu Bastian manjalo. Maju tu jolo. Ro do? Oh, anggo ro do, gabe. Bah, jadi, ro do hape. Ro do hape. Hurimpu ndang ro. Jadi sada ma tu borumuna. Olo, amangboru, sada ma tu bapamudanami on. Sada nai tu dos rohanta mameakhon utusan. Asa marganti-ganti. Ibeberenta ise? Songon i ma, ro hamu tu jolo tu ibebere nami na Sandra. Na Sandra, ro hamu tu jolo. Nga isi amangboru? Saka bosa. Sabar satongkin nai raja nami. Olo amangboru. Saka songon. Jadi songon i ma di hamuna ibebere nami saluhutna, sisada jala ma hamu ate sian hulahulanta. Gabe jala horas, mangarinding be hami dison raja nami hulahula marga Sinaga. Hupasahat hami partingkian on tu hamu. Gabe amangboru. Jadi di hamu parmusik nami, dison hami laho borhat ma hami laho mangulosi angka pinompar ni namboru nami on. Baen ma na tupa tusi. Mauliate. Mauliate ma. Jadi langsung dilanjut ma terus lagi amangboru. Songon i ma, hupasahat hami ma asa adong pangaradeon ni rohamuna tu hamuna hulahula nami Butarbutar. Jadi, mauda. Ro do inang uda ate. Maju tu jolo. Jadi, mauliate ma di punguanta. Mauliate ma di amangboru nami hasuhuton Manullang. Jadi dison hami hulahula sian Butarbutar. Ro do hami sesuai tu gokhon dohot joujoumuna. Songon dalan nami pasahat ulos nami tu hamuna pargellengon nami. Jadi amangboru, hombar tu hatanta tonggo raja na bodari, tolu ma ulos naeng sipasahaton nami. Molo hapeakanna, sada ma tu boru nami. Gabe, gabe. Na dua nai hamu ma mangaturhon amangboru. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami Butarbutar. Songon i ma nang di hita. Asa masiaturan hita ate. Nangkin nunga didok hulahulanta sada ma tu boruna, i ma inang uda on. Sada ma tu bolakan amak, i ma bapa ni si Josua. Sada nai di hamuna bere nami, ama ni Irwan Siregar. Ro hamu tu jolo on, bere nami. Na laho inna. Jadi songon i ma. Sada ma tu boru nami, dos ma rohamuna hasahatanna. Masuk tu jolo. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Butarbutar. Nunga rinding be hami dison angka raja nami, hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Jadi songon i ma. Tung songon dia pe ulos na naeng pinasahat nami on annon, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Suang songon i tu ari-ari naeng mangihut. Sai ditambai Tuhanta ma angka pasupasu di hamuna. Suang songon i tarlumobi ma tu pomparan ni namboru nami on nang jumolo sarimatua on. Jadi asa pasahat hami ulos nami on parkibot nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. nunga sae sian hulahulanami Butarbutar, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna hulahulanami Simanjuntak. Mauliate. Jadi dos. Jadi mauliate jumolo tadok mauliate godang tu Tuhan. Ala tongtong do hita saluhutna di bagasan hahipason. Tarlumobi ma di hamuna pomparan ni on inanta na sarimatua on. Molo hubereng hami do di hadengganonmuna tutu, i do umbahen nidok ni natuatua, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do saluhutna gabe, ala hubereng hami do hamu masipaolooloan. Alani ro do hami dison sian hulahulamuna Simanjuntak, lak pungu do hami pomparan ni Tuan Somanimbil. I do umbahen na ibaen tungkotungko ni bulu, tungkotungko ni salaho, siahaan Simanjuntak paitolu Hutagaol. Jadi lak pungu do hami, lak huboan hami do angka borunami dohot bere dohot ibeberenami. Alani, na turut do hami berdukacita di partuaon ni on inang on. Na pos do rohanami di bagasan las ni roha hamu na laho paborhathon annon tu inganan parsartingkinan i. Tu songon i pe hata na jempek sian hami di bagasan tingki on, sai anggiat ma dilehon hahipason ni pamatang nang partondion di hamuna tongtong keluarga besar Simanullang. Songon i ma sidokhonnami. Jala di bagasan tingki on, i ma di dos ni rohanta i tonggo raja na bodari, tolu do ulos sian hami hulahula parsiak saluhutna. Alani dison hupasahat hami ma tu borunami parjolo. Idia do borunami, ro do dison? Borunami, boru Manjuntak i. Simanjuntak, siap kono mo. Oh, i do. Jadi songon i ma. Ala ndang ro borunami, dos ma rohamuna, tolu i hamu ma padalanhon. Mangaturhon do hami, mangaturhon, pasahathon hamu do. Mangaturhon. Jadi gabe ma jala horas di hamuna hulahulanami Simanjuntak. Jadi songon on ma partordingna, asa tabege hata on. Sada ma hasahatan tu hamuna, ala so ro nuaeng parumaenta, tu hamu ma hasahatan sada. Didok rohangku, ndang luput sian bulakan amak, sada ma tu bapa ni si Josua, sada ma muse utusan tu boru. Songon i ma. Tor tu jolo ma asa boi huboto hami. I do. Sada ma tu bapa ni si Josua. Sada tu ompu si Frengki. Sada tu si Tumeang. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Amang na malo nami. Tu hamuna hulahula nami Simanjuntak. Ala nunga dison hami jongjong hulahula nasida Simanjuntak. Asa pasahathon ulos ma hami. Baen hamu jo gondang na hombar tu. Gabe ma jala horas, ala nunga singkop sian hulahula nami marga Simanjuntak. Marhite i hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Ndang ro nangkin Malau ate. Pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami Berutu. Ro ma hami sen. Ndor ko ndor. Ndor. Jadi, asa masiaturan hita, tor ro ma hamu tu jolo, beru Berutu. Sen ma hami sen. Lias ate, aku oda sadikit kuntoh mandokkon kata teba, aku pangkata pakpak ngo. Kata pakpak deng pe oda pola kadeng i. Oe, njuah-njuah. Oe. Jadi ro hami sen kula-kula ni Pakpak marga Berutu. Jadi hami mandokkon turut berdukacita ma mandahi kene keluarga Manullang. Jadi di samping Tuhan i mo namburen di sisi Tuhan i. Jadi kene karina pinompar ni namboru nami en sada mo hata ndene, asa tenang namboru i di sisi Tuhan i. Jadi kene karina pinompar anak boru bere karinana. Asa gedang mo umur dene, terberita mo kene karina. Juah-juah mo banta karina. Jadi kami pe lot dibahen hami di ulos ma tu telu. Jadi naeng pasahaton nami. Sada mendahi anak ni namboru i mo, baru sada mi, oe, baru mi boruna mi namboru nami en, baru sada mo mi tulang nami. Jadi imo sahat ni ranangku. Juah, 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 juah. Uang. Bage mo. Sada ma tu ho, bage. Maju tu jolo. Sada tu boru-boru tu. Sada nari. Dos ma rohanta. Tu hamuna boru nami, hasahatanna. Maju tu jolo. Go. Anggo bagi beda, juah-juah mo hita karina. Jadi mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa na mangalehon hahipason di hita ganup. Lumobi ma di hamuna hulahula nami saluhutna. Di joujou nami di haradeon ni rohamuna angka raja nami, i ma di na marbosir di naung jumolo marujung ngolu ni ina nami, i ma na tapaadop-adop on. Marhite i ma digokhon hami hamuna hulahula nami di bagasan tingki on, ro hamuna, diboan hamu eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu songon na nidokmuna i angka raja nami, na olo marlundu, eme na olo marlundu, marlundu ma hagabeon di hami, marlundu hajolmaon di hami, marlundu nang parbinotoan pasupasuon ni Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro. Suang songon i ma nang na binoanmuna songon boras pir. Asa pir ma inna pongki, bahulbahul do i pansalongan, pir ma tondi nami saluhutna na sahasuhuton, lujuluju ma di hami dalan ni panamotan. Laos diboan hamu do ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, marbarita gabe, marbarita horas ma i. Pasupasuon ni Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro marhite tangiangmuna i hulahula nami. Laos di bagasan tingki on, ro ma hami pasahat somba ni uhum nami maradophon hamuna hulahula nami saluhutna. Tumang na songon dia pe annon raja nami, somba ni uhum nami na boi sipasahaton nami maradophon hamuna, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, songon i ma hata hasahatan sian hami bona suhut, mauliate. Marhite i di hamu parmusik nami, naeng borhat ma hami laho mandapothon hulahula nami saluhutna, pataru hami dohot uninguning nami, baen gondang nami alangalang dairi. Gabe, gabe. Amahua. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami saluhutna. Jadi songon i ma na boi sipasahatonnami pagori parjambaran tu hamuna hulahulanami saluhutna. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, songon i ma hata sian hami bona suhut, mauliate ma. Dos rohanta ate, sada hata ma hita. Mauliate ma di hamuna saluhutna bona ni hasuhutonnami Manullang. Hubereng hami do di haradeon ni rohamuna, di na manjalo haroronami saluhutna hulahulamuna. Pola do rohamu marsomba, pasahathon somba ni uhumna maradophon hami saluhutna hulahulamuna. Mardongan las ni roha, laos dipatupa hamuna do dohot ringgit sitio soara. Martamiang ma hami antong tu Amanta Debata, sai ditambai ma silas ni roha di hamuna tu angka ari na mangihut. Lam tu tiona ma angka parniahapan daionmuna tinadingkon ni namborunami naung sarimatua on. Alani i angka amangboru, asa dapot ma antong di hamuna songon nidok ni natuatua. Asa bagot na marhalto antong di agatan di robean. Horas hami na manjalo silehonlehonmuna tu gandana antong singkat ni na mangalean. Emma tutu. Tasingkopi ma ate. Di hamu partarias na malo. Tinahun na mual tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma di hami sitiotio, laos uduthon ma tu hasahatan.